Lori malkhung bai bak dadak sidak thutaiwi sak derakha khoroktham. Sak dernairokno tubujakha Teliamura bwkhakse sakham nogo. Patimung patikha kok tisal sanjani jorao Teliamura thana amchaini hathai kotor Khamtingbari amchaio. Koktwma rwksawi sawi mankha Teliamura thanani amchaio khopjak Khamtingbari amchai Assam Agartala hodarwk laharo bike tei mal twijak lori malkhung dadak sidak thutai laikha. O patimungo bike kajak Pratap Debbarma tei Suparna Debbarma mungwi khoroknwi tei lori malkhung mothanai Nazrul Islam sak derakha. Patimani lahar patimani khorang khwnawi gana ginini lukurok phaiwi nukha khe logi logino koktwma horjakha Teliamurani hor bwtharnai brindiarokno. Hor bwtharnai brindiarok patima thaio phaiwi borokno khosawi logi logino Teliamura bwkhakse sakham nogo twlangwi thangkha. Tabuk borok Teliamura sakham nogono sak naijagwi tongo. আমরা কাছে একটা টেলিফোন আছে, বড়মুড়া খামতিংবাড়ি একটা অ্যাক্সিডেন্ট কল হয়েছে। আমরা গেছি, গিয়ে দেখছি বাইক অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে একটা বড় গাড়ির সঙ্গে, বড় 14 চাকা গাড়ি বা 12 চাকা হইব। অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, 12 চাকা গাড়ির ড্রাইভাররে আমি নিয়ে এসি। আর বাইকে দুইজন আসলো, একজন হলো প্রতাপ দেববর্মা, 40 বছর, আর তাইনের স্ত্রী সুপর্ণা দেববর্মা, 36 বছর। আর ড্রাইভারের নাম? দুইজন নিয়ে এসি। আর ড্রাইভারের নাম হচ্ছে জাহিরুল ইসলাম, 24 বছর। মানে কিভাবে হয়েছে কইতে পারেন? অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, বাইকের গাড়ির সামনে বাড়ি করছে।